Oras marihita saluhna minggu sadarion ima minggu basapul pitihon setelah Trinitatis dohot topik iman yang menyelamatkan. Adorak sauta mulai perminggota di bagasan sadarion taparade marohata jolo martang yang nahohom mahita di bagasar rohatabi. Marede mahita siya bukwede nomor 12 ayat 1-2. Marhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni to di porbadia na tumo palangi dohok tanoon. Amin. Kristus Yesus do naung gabi hapistaran siya debata tuhita gabi hati gora dohot habadiaon dohot hanguluan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan hodo silehon apul-apul tuakka na marsa roha hodo silehon gugu tuakka na gali asi maroham tata ma akan na marsa roha doho akan na huna pangujunan say tata ma huy na sida jala palua na sida siyan hagugutani asapatar di ida na sida hodo pangurupi haporusan doho pangaramoti di hagugutan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus Kristus Sidor Raja pinabangkit di amanah manggonggomi sa sude Manggonggomi sa sude jalan nasa jol maon tuibana domar Tuhan parhato pokok nare parhato
Patit ni debata di mingguta sadarion ima siap patik pasapuluhon dohot lapatanna songonoma hatana. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe unggasan ni dongamu. Dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta di bata, jalai kolong rohatta di bana. Asa unang hita olo marakal manggorahi unggasan ni donga jolma, doho unggasan tinadikon ni opuna. Siurupa do nasida mangaramoti nasa unggasanna. Akup ni dang jadi bula-bula otta pardihuta ni donga jolma, manang naposona pe siadopat do nasida jala sida sedasan madapoton ulaonna hian. Atong rak mangidogogo mahita tutuat debata lau mangulahon nahubar tupati naing. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon nahubar tupati naing. Amen. Tatopote madosatta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargugu na suatu dosan pardenggamba sa doho, jala rodi sa liling-liling nga do asini roham. Say marpamuati maroham di hajaton nami, jala say unang be ingot-ingot akka dosa nami. Ay jujud do hami merdosa maradopoko, jala jujud do husungguli hami rimasmu marhite-hite siap pangalasyon nami dihatam. Ali Tuhan Jehovah, say una paingot-ingot pangalasyon nami ing, unang alang asin roham, say urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaw nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata tarengot tu hasisan ni dusata. Satokid do huta di koko alay papungoku mahomuse marhite-hite asini roha godang. Dagad di parpiar ni murukku hutabuni hobohiku satokim maradopoko. Alay marhite-hite dengan basa sa liling nga asyaku ho ninna Jehovah si palwaho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Oh Tuhan amarah siroha nasotar do mai torok doha laksi pardosa narap mamuji goari di baik basap nagodangi mari tehite Yesus Epistel di Mingguta Sadarion Ima sia 2 Raja-Raja 5 ayat 114 tajahama margati soring. Ia sinaiman partugini parangan ni Raja Sian Aram jolma nasangap do ibana diadopan ni tuanna jalamar mulia situtu alay marhite sian ibana tupahon ni Jehovah hamonangan tuhala Aram jala uluwalang na terbarita do ibana alay puruon. Dugi borhat sahali halak Aram marokon rakan marbajoi gabe di bawah nasidama sian tano Israel sada boru-boru namet-met di bahen mai gabe si suruon ni jolma ni si Naeman. Dungi Roma hata tu sorangan na au ni diadopan ni panurirang na sian Samaria tuaki say paluaon na do ibana siap purunay. Dugi Roma si Naeman pabotohon marbita itu tuana ninnama. Songonon hatani boru-boru nasian tano Israeli. Jadi ninna Raja sian Aramima atong borhak maho hutongos pesada surat tu Raja sian Israel dungi borhak maibana dibuama huhut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel seri dohot 10 salinan pahean na marhadohoran. Dungi di pasahat mas surati tu Raja sian Israel. Songonon dohatana. Molo sahat suraton tuho idama. Nau husuru do manopot ho naposokku si Naeman. Asa paluanmu ibana sian puruna. Jadi dung dijaha Raja sian Israeli surati diribahima paheanna huhut didok tung debatama au tarbahenau mamunu doho panguluhon jolma ubahen marsuru rajai tuau paluahon bawai sian puruna dibaheni au tadda jala ida hamuma nama sidir do ibana tuau. Alai dung di BG si Elisa halak ni debata naung diribahi Raja sian Israel paheana. Disuruh masuruana tu rajai mandok tu ibana. Boasa tumpola ribahonmu paheanmu. Waro nian ibana tuau asatung diboto na adong dosada panurirang di Israel. Jadi Roma si Naeman mardongan hodana dohot huretana
laos mangulon di jolo ni pitu ni jabu ni si Elisa. Dungi disuruh si Elisa ma suruana mandok tu ibana. Laho maho maridi pitu hali di bagasan Jordan. Gabe sumuang ma sibuk mushian tuho jala ias. Jadi tarima situ tuma sinaiman mengarutus merdalan huhut didok idama huripudo haruaribana madapotonau jala jongjong uhuk maju guarni jahuba debatana uhut jamonna tanganna tu sahiti laho paluahonau siap puruing. Da dumbengan do sungai abana dohot parpar. Akka nadi Damaskus yang saluhut aik di Israel. Dang tarbain au huraho maridi disi asa malum hilauku. Jadi marsiulak maibana mengerutus mardalan piri-pirion situtu. Dungi Roma jumono akan naposona didok mamadok ibana aliamang tuksura hata naduk didokon panurirangi patupau mudo da patupau mudo lam nuang madung didok tuho maridi maho asayas. Jadi tuat maibana jala mangukor di bagasan Jordan pitu hali. Hombar tuhata ni halakni debata. Jadi sumuang masibukna songo sibuk ni sada dakdana gebe iasna. Ido sahatna mertua do na tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Ditunggu Tuhan Yesus idona mangapulia diganun dalan natung tangan nadotok Gomos ditiup tengaki sotung nasilap lakaki dina sapar sorioki ibana porusaki ditogu Yesus tangan nasangani opa tok masih seana pai maboy surga. Tahatidak ko mahaporsiyaw tay songunahin na tidak ko ni dongata sa porsiyaw di sadok portibyon rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido pargugu na suatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tubuon ni si Maria
nagabi-gabian siya tod di porbadia, adorak suabubuan. Ido tuhata, namanaon na bernit, di panguman ni Silatus, namati tarpajal do ibana di hao pinorsilang, na tuwan mga toro dong ditanong, namula mangulo di ari patuluhon, namanaing tusurgo, lahundul siyamun ni debata Jehovah, amanay pargugo na suatu dosani, disimay mana pa mamulak sugot tutanoon, manguhumi halak na mangulo dohot na mati. Au orsea to di porbadia, jala adoksa da hulia na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, do dihasasan ni dosa, do dihatain na mandok, mula mangulo sugot daging ni halak ng mati, do dianguluan na surasuga. Amin. Tabigima korsian ina Deborah.
Patabigay tikting masa di hurihatang di baga sa sadereon duka bistikting di hudutima dohokor sian ama. Shalom. Shalom. Tikting ni huriata di bagasa mingguan. Parjolo, guar ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion 5 minggu pitu 10 pitu dung trinitatis do topik haposyaw na paluahon. Paduahon, pangkobasyon ni pandita. Sadarion minggu sia Oktober 2022, Pandita Resort dohot Pandita Fungsional HKBP Mampang Perapatan marhobas di Pesta Puncak Gotilon HKBP MT Haryono. Patuluhon, Pelian Tujolo. Sadarion minggu sia Oktober 2022, Patupautado Pelian Tujolo laho tu haporluan STT Manang Sikola Pandita HKBP. Paupaton, ruas natamba. Mamuka sadarion minggu sia Oktober 2022, gabe ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan, keluarga Sabar Juli Effendi Lumban Gaul, Mas Niati Boru Pasaribu dohot 2 Ianako Nasida, Bawa dohot Boru. Alamat Jalan Buncit Raya nomor 78 RT 2 RW Sada, Duren 3 Pancoran. Nasida Piansian HKBP Dolok Nauli, Resort Pinangsori masuk sektor Tolu. Bagi keluarga Sabar Juli mohon berdiri. Terima kasih, silakan duduk. Palimahon, sermon pelayan ibadah variatif. Sadarion minggu sia Oktober 2022, pukul 10 sadawib, maringanan di ruang sekolah minggu naing patu paundo, sermon pelayan ibadah variatif. Paunopon, patangyangan sektor. Di hari Selasa 10 sada Oktober masuk pukul 10 sia 30 wib, Patu Pautado patangnya sektor di sektor 2 di keluarga Parlalado sektor 2 maringanan di gedung serbaguna. Papituhon, Patanakon Hata Nidebata Manang PHD. Di hari Selasa 10 sada Oktober 2022 pukul 10 wib naing Patu Paundo PHD Inahana maringanan di gedung serbaguna. Ni sosohon ma tusude inahana asariama mamandohoti PHD. Di hari Rabu 10 Oktober 2022 pukul 10 pitu wib naing Patu Paundo PHD Perempuan di gedung serbaguna. Ni sosohon ma tusude perempuan asariama mamandohoti PHD. Di hari Sabtu 15 Oktober 2022 pukul 10 walu wib naing Patu Paundo PHD Naposo Bulung maringanan di ruang sekolah minggu, ni sosohon ma tusude Naposo Bulung asariama mamandohoti PHD. Pawuluhon, kunjungan gerejani. Di hari Minggu 16 Oktober 2022, rodo punguan siang gereja HKBP Pasar Kemis Resort Kutabumi, jala patubegehon kur puji-pujiando nasida di parmingguan pukul sia 30 wib basa Batak, na ni uluan Huria Pendeta Pontius CH Siregar MDiv, papunguhan Pelian Tujolo dohita bahen tupakta tu pembangunan gereja HKBP Pasar Kemis Resort Kota Bumi. Pasiahon, mutasi pelayan, Homba tu SK Eporus HKBP SK nomor 439 garing PDT garing SK garing 08 garing 2022, taringot perpindahan pendeta Teti Dorinda Sitompul STH, Gabe Pandita Fungsional HKBP Kernolong Resort Jakarta. Jala SK Eporus HKBP SK nomor 438 garing PDT garing SK garing 08 garing 2022 atas nama Pandita Suryani Ida Sihite STH, Gabe Pandita Fungsional di HKBP Mampang Perapatan. Acara pangojakonon di hari Minggu 6 November 2022 maringanan di HKBP Kernolong. Acara pabor hatom Pendeta Teti Dorinda Sitompul STH, jala pelantikan Pendeta Suryani Ida Sihite STH di Huriata hari Minggu 10 November 2022 di permingguan pukul sia 30 wib. Pasapuluhon, rapat HKBP Resort Mampang Perapatan.
Di Minggu 4 Juli November 2022, Patupaun ni Huriata HKBP Resort Mampang Perapatan, do rapot resort Maringanan di Gedung Serbaguna HKBP Mampang Perapatan. Alanii, marite surat undangan dohos warta on, niotang ma haradioni na laho mangadopi rapot resoti, ima, palado resort, utusan sintua, palalado nagoktiki, palalado palataon, utusan pengurus seksi-seksi, dohot pengurus dewan-dewan. Ia sihataan dirapoti ima, laporan pakubasyon resort 2022, laporan keadaan keuangan resort 2022, program kerja resort 2020 tolu, anggaran resort 2020 tolu, dohot na tubuh dirapot. Pasapuluh sadaun, program kerja dewan dohot seksi 2020 tolu. Tusude dewan-dewan dohot seksi-seksi na adong di Huriata asa dipatupama program kerja nabe tahun 2020 tolu. Dina manusung program kerja dengan ma taparorahon tu orientasi pakobasyon ni Huriata tahun 2020 tolu ima tahun profesionalisme penata layanan. Tasusun ma programi ma rumang matriks, nama program, sasaran, tujuan, peserta, waktu, tempat, pelaksana, dan biaya manang pendanaan. Jala programi asa dipasahatma na lumbambatna di Minggu paduahon November 2022. Jala dikirim tu email hkbpmampangperapatan@yahoo.com. Pasapuluh duahon, gala dinner tahun kesehatian. Di hari Jumat 14 Oktober 2022 pukul 10 pituwip, Maringanan di Sopo Marpikir HKBP naik Patupaundo gala dinner tahun kesehatian, malam kesehatian bersama HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta. Pasapuluh toluan ulang tahun kelahiran. Paralado do truas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata, nama ulang tahun di Bagasan Samingguan. Dido kata ni debata. Ai tambahan ni do diho gajang ni ari-ari, dohot tahun ni ngolum dohot dame. Siang poda bidu tolu ayat 2. Pasapuluh opaton, parhepengon dapat kita baca di wata jemaat minggu ini. Akapelian, hamoletion dohot na asing, naso jinaha di titikon, taidama di harotas acara na adong di tabe. Songonima tikting ni Huriata di Bagasan na Saminggon, tuhatama mamasu-masu. Kita berdoa. Ya Bapa kami surga, terpujilah namamu Tuhan atas kasih dan berkat-Mu yang Kau berikan pada kami sampai saat ini, yang telah memberkati kami selama seminggu ini Tuhan. Dan begitu pula juga Engkau masih memberikan kami kesempatan untuk bertemu dengan saudara-saudara kami seiman dan juga beribadah di rumah-Mu saat ini Tuhan. Dan begitu pula juga Engkau masih memberkati keluarga kami dalam keadaan sehat, anak-anak kami masih dalam keadaan sekolah, dan begitu pula juga saudara-saudara kami masih dalam keadaan sehat. Ya Tuhan kami surga, kami juga tidak lupa bahwa minggu kemarin kami diberikan kesempatan untuk merayakan pesta Gotilon gereja kami Tuhan, di mana Engkau memberikan kami kesempatan untuk mengucapkan syukur atas berkat-Mu pada minggu kemarin sehingga kami dapat memuliakan nama-Mu. Ya Tuhan kami surga, dan begitu pula juga kami doakan kepada keluarga Amang Pendeta kami beserta keluarga, Enang Pendeta beserta keluarga, para lada beserta keluarga, berkatilah mereka dalam segala hal, bimbing dan tuntunlah mereka Tuhan agar tetap Engkau pakai sebagai alat dan sumber berkat-Mu bagi jemaat kami dan juga gereja ini Tuhan. Ya Tuhan kami surga, kami juga menyadari bahwa kami ini adalah manusia yang kurang sempurna ya Tuhan. Ampunilah atas kesalahan dosa yang kami perbuat ya Tuhan. Bimbing dan tuntunlah kami Tuhan agar dapat Engkau bentuk sesuai dengan kehendak-Mu. Ya Tuhan kami surga, kami doakan juga segala program gereja kami pada minggu nanti Tuhan, yaitu pandangan sektor 2, PA Inahana, Naposo, perempuan, sermon, pelayan ibadah variatif, kunjungan gerejawi, rapat HKBP Resort Mampang, program kerja dewan dan seksi, gala dinner. Biarlah kami serahkan ke dalam tangan-Mu Tuhan agar Engkau berkati segala kegiatan ini Tuhan dapat memuliakan nama-Mu Tuhan. Dan begitu pula juga Tuhan kami doakan di mana ada rencana kami Tuhan, yaitu mutasi pelayannya Tuhan, yaitu Inang Pendeta si Tompul ya Tuhan. Terima kasih Tuhan karena Engkau telah memberikan kesempatan pada kami untuk
mendapatkan firman sampai saat ini dari enam pendeta kami. Biarlah kiranya Engkau memberkati beliau beserta keluarga agar segala rencana perpindahan mutasi Tuhan ke HKBP ke Kernolong dapat berjalan dengan baik ya Tuhan. Ya Bapa, kami juga tidak lupa kepada saudara-saudara kami atau jemaat kami saat ini Tuhan dalam keadaan sakit. Biarlah kiranya juga Engkau mengurapi mereka, menyembuhkan mereka, agar mereka dapat kembali dengan keluarga dalam sehat ya Tuhan. Dan begitu pula juga kami doakan bagi jemaat kami Tuhan, yang mungkin saat ini menghadapi masalah atau juga yang lainnya Tuhan. Biarlah kiranya juga Engkau memberkati mereka agar Engkau dapat memberikan kekuatan dan penghiburan bagi mereka agar mereka juga dapat menyelesaikan masalah yang mereka hadapi Tuhan. Dan begitu pula juga Tuhan, Engkau juga tahu beberapa hari kebelakangan ini Tuhan, keadaan iklim di Jakarta Tuhan tidak begitu baik ya Tuhan. Kami doakan bagi jemaat yang mungkin terdampak banjir di rumahnya Tuhan, berikanlah mereka kekuatannya Tuhan dan penghiburan agar mereka juga dapat selalu mengucap syukur walaupun keadaan mereka terkena banjir ya Tuhan. Ya Bapa kami surga, kami doakan juga bagi anak-anak kami yang saat ini masih dalam pendidikan di SD, TK sampai SMA walaupun kuliah Tuhan, biarlah kami serahkan ke dalam tangan-Mu agar mereka dapat meniti pendidikan mereka dengan baik dan mencapai masa depan sesuai dengan cita-citanya Tuhan. Ya Tuhan kami surga, kami juga menyadari bahwa doa kami ini jauh sempurna, sempurnakanlah doa kami ini agar layak di hadapan-Mu. Dan janganlah kehendak kami yang jadi, tetapi kehendak-Mu yang jadi. Kami serahkan doa dalam tangan-Mu, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Tabigima kursian pungwanama.
bangsaku haruar masian Babeli tadi kon mahutanoi haruar hitasian haruar haruar mahi beta beta mahi siar hutan Babeloni marda tibuati aku pahalop marlo sadari soy tading koni akana morang maralo musuh Tuhan tarajatai idona hundul di habang Tuhan songo Tuhan tadi surgoi luar habuar mahi betaha benta mahi siang huta Babeloni alti baru pati hanong hanok marlo sadari say tadi koni akana monang maralo musuh songo Tuhan tarajatai idona hundul di habang Tuhan rapot Tuhan tadi surgoi. Tapapunguma piliatta sada ado sada B Uhuti tamarede siap bukuede 452 ayat sada doho ududna. Pandau ni boloni iba Tuhan ta Yesus di dauni namar sahiti hisar di bahen Yesus ulini baritai lasti rahabaloni sai puji roh
Dami ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras ma dihita saluhut na. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus barita nauli si hanguluhonota di minggu pasapulupituhon dung Trinitatis sadarion tersurat di Evangelium Lukas biddu 10 mamuka siyan ayat 10 sada sahatrodi ayat 10 sia. Lukas biddu 10 mamuka siyan ayat 10 sada sahatrodi ayat 10 sia songonon ma di dokhatana ujahama di tonga-tongata. 10 halak na huliton. Ujumardalan ibana dopak Jerusalem di bolus masyat tonga-tonga niluat Samaria dohot Galilea. Laobongot tu sadahuta pajupang maibana dohot 10 halak na huliton na jongjong maddaw-daw. Di pagogo na sida maswara na sida kanin nama. Jesus guru asi maroham dihami. Jadi ninay bana ma marnidasa. Lao mahamu patuduhod dirimuna tuwak kemalim. Jala dinalawi nasida gabe iasma nasida. Alay mula do sa halak siyan nasida dung diida naung gabe malum ibana. Di pagogo maswarana mamuji de bata. Di patukap do dirina tujolo ni Jesus magdok mauliate. Jala halak Samaria doi. Alay ni na Jesus mangalusi da 10 na sida naung gabi iyas di dia do na siyanari. Da nga dong jupang hape naolo mulak pasangapod debata dukkon ni halak dagangon laos ninna ma madokibana hehe maho lauma hapor siyaw mido paluahoko ido yanggo sahabta. Amaka na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, idi sadatiki borhat ma sa halak padita laho madulo ruas na namarsahe di rumah sakit. Duksaha di rumah sakit di patakas padita umma. Ruas na namarsahiton tongon sa halak ina. Ahora sinang ay ahado tutu sahit muna ninna tuinat taon. Imadamang padita nami padok ni dokter kanker rahim ninna batu tu. Jadi buhamu saya pandok ni dokter. Molo pandok ni dokter ngagak terlebat tahu nama rubaton. Nga stadium akhir rangarong be harapakku leleng mangolu ninna ibana. Ba songoni dua teh. Jadi buhado sikap munay nang dung di bege hamu songoni hatani dokteri Roma alus ni natai tuk songoni pe paddok ni dokteri paditanami anggorohakku jala hapor siyaw kumadok malum duau ala ni Tuhan Yesus ni nebana. Dung songoni pe paddok ni dokteri ala anggorohakku doho pos ni rohakku madok malum duau di bagasan goar ni Tuhata Yesus. Nagabi suku-suku no yang hamunak ka na hinaholongan hapor siyaw doi manang songod dia do. Ala ni balgani hapor siyaw na doi manang songod dia do sa sitong na. Aha na pinasa ni natay danga pala gobaran ni balgani hapor siyaw ni sa halak songoni. Ala gudang do halak na sala mga tusi ya taringo tuhaluaon keselamatan kesembuhan dada say holan madok porsiyaw Tuhan Yesus. Dada say holan madok ditadaybana Tuhan Yesus. Daksay holan i. Ay molotay da do turpuk jamita sa darion. Di baritahon nakandisi. Adong 10 halak na huliton. Siyan na 10 halak na hulitonon. Pigahalak manasida. Na porsiya malum sahih na dung jow-jow na sida Tuhan Yesus.
Totu na 10 halaki do. Ala sudedo na sida rap majoujow tu Tuhan Yesus. Yesus guru asima roham dihami. Ala nung nga dibigay na sida barita taring tupabahe na ni Tuhan Yesus. Raga makatad dahalongan nga di patupa ibana. Godang akan na marsahi na di pamalum ibana. Ala ni pos si tutu rohan na sida. Molo jow na sida tu Tuhan Yesus. Say na malum do sahi na. Jadi 10 orang yang sakit kusta ini, ke-10-nya itu memang benar-benar yakin bahwa sakitnya akan sembuh. Jadi itu 3 halak na sida malum, 10 halak na sida na hulitoni malum do. Alay 3 halak do sa sitong na nahibul haporsyaon na Tuhan Yesus. Siya na 10 halaki. 3 halak matuto. Hamamalum siyan parsahiton tutudang gabi ukuran ni balgani haporsyaw ni sa halaki. Asa mo doadong dongatta na sumar na malum sahit na yatumboy do honotta tauhumi ibana memang nasorong do haporsyaw ni uben dang marna malumi dang boy do honotta songoni dang i ukuran ni haporsyaw ni sa halak. Alay taida mahamunak ka na hinahulongan 10 halak na hulitoni jauh-jauh na sida tu Tuhan Yesus pasahaton parukilon ni nasida ala marukilon na sida ala ni sahit na hulitoni dia maparukilon na dakkolan sahit fisik parukilon ni nasidai alay sahat do sahit batin manang psikis buasa ay ikod di paduro do nasida dang boy rak marsaur akan natorop ala menular do sahit nai alani kon daoro kon holang do inganan ni nasida. Jala mo tajaha mo se di buku tolu Musa biddu 10 tolui di sitakas do di dok akadia ma nasujadi akadia ma namasa molo adong sahalan na huliton. Apa yang harus mereka lakukan? Adong do tadda-tadda na di bawah di si bajunya itu harus yang dicabik-cabik, harus yang terkoyak-koyak. Rambut mereka itu tidak boleh rapi, harus terurai. Jala molo jupang nasida misalnya neng masih bulu sedot tala ikut takas do johon ni nasida. Mereka itu adalah orang-orang yang najis. Inganan na pe holang terisolasi do nasida. Terisolir. Segardo pera diingat di parningotatta songo dia namasa COVID-10 sia ya. Di bagasan na 2 taonon ang gudi mulanay sanga do pe agak cuek kita ala saw ti do penahona lam leleng lam godang manahona go rumah sakit wisma atlet pe dang sanggup be menampung ujung na go be godang ma na isolasi mandiri di hotel manang isolasi di jabuna sadiri manang molotung adong pe nagabe Jepang baru jungolu ala ni COVID-10 sia adong do pe dong sa huta na manulak na sujadi kuburo ni dison soto kona sona sotung bali tuhani adong do pe naman songoni. Bahkan di Sumatera Utara sendiri sangat orang ngarong gaur ala nengi kubur di hutan asidai nahona COVID-10 sia na marujung ngulu ala ni COVID ini. Kok kita mawa sipata akka keluarga akan nahona COVID tope manang keluarga na pe gabi hirana doho do tapaduru ala ni biar ni rohatta. Adong dongan na batuk manang bersin jarak na 20 meter sa kita ngetun may biar kita. Ito ning tapasiding, ito di bedo semprotan semprot sana sini rupani, ala ni biar na. Adong dongan pajupang neng ilir tangan na piton madaw-daw kita daw, tersonod do, termadaw-daw. Anggo sonari, nanga pala songon ibe, ala nga merasa kebal kita rupani, apalagi ala nga sape booster. Alehamunak ka na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus taida masongon dia parniahapan ni sahalak na huliton. Seorang yang berpenyakit kusta manang sahalak na hona COVID-10 sia hati hai nasa ngay mabir surizol may portibion masotok ko na tuaw baunang isoni pabali masyanoni hinarupani ala ni sahiti fisik na marsahit batin na pedoho do ng marsahit na 10 halaki jauh-jauh do na sida di pasah na sida do aha parukilon na ito Tuhan Yesus
10 halak na sida napasahaton parukilon na alay sa halak do na siyan 10 halaki na doho pasahaton ngoluna tu Tuhan Yesus. Jadi na 10 na siyanari di pasahat do parukilon na tu Tuhan Yesus alay ngoluna dang doho di pasahat na sida tu Tuhani. Olah sa halak do siyan na 10 halaki. Alani oddo gabesada parsiajarat dihita marhiti-hiti turpuk jamita di minggu sadarion. Gudang do halak na pasahaton holso nirohana, arsak na pikiran na parukilon na sitaonon na tu Tuhan Yesus. Ale ola ni ido ipasahatibana dang doho ngulunay di pasahatibana tu Tuhan Yesus. Ditikki marukil ibana, ditikki marsahit ibana, ditikki dok sitaonon na jauh-jauh ibana tu Tuhan Yesus. Songon 10 halak na hulito ni. Jauh-jauh do na sida tu Tuhan Yesus. Alay dang doho na sida pasahaton ngulunay asa dirajai Tuhan Yesus. Tarsongon si siya halakimay na hulito ni. Ido ben na idok Tuhan ta Yesus di Matius 7 ayat 20 sadai ay dada sa luhut na madjogwarhu Tuhan bohot tu harajaon banu agidjang. Olan na mangulahon na nilok ni damang ido. Alanya ha. Basa didok songon ni. Alagudang dututu na maddo songoni maddo haporsyaw na tutuhan Yesus halay sa sitong na angongoluna nang ipasahatiba na tutuhan Yesus. So tungdo hamunak kadongan sa itajowi tuhani alay holad di pamangat ta sabing sa itadok do ganuk minggu aw porsya di debata Jehovah di Yesus Kristus do dito di porbadia alay anggongolutta dang talehon asa dirajai debata ngulutaon. Kita hanya menyampaikan masalah kita, tapi kita tidak mau mempercayakan hidup kita sepenuhnya ke dalam tangan kuasa Tuhan. Alani bicara dong dope partikia di lewat Tuhan itu kita, mari kita mempercayakan hidup kita sepenuhnya ke dalam tangan kuasa Tuhan. Sotung, jupang mati kina, terlabat kita dang olo pasahaton ngolutta. Masama di hari parpudi. Dongi do Tuhan Yesus matuhita. Dongi do honok ku matunasida. Dang dungku tadda hamu. Lau mahamu sian labukon. Bayangkan ketika sudah tiba saatnya nanti. Jupang matikina. Tuhan palua au. Dakku tadda ho ninda Tuhani. Alania ha. Holak kolsom do di paboho tu au. Alilakya di leho kongolum maka porsiayau. Alani bicara dong partikian amunak kana hinaholongan naing watutu radei hita pasahatong ngulutaon asa dirajai Tuhani. Asa una kola madjalu hamamalu pita siyan parsahiton kita minta dikasihani oleh Tuhan asiro hamdi hami ale Yesus. Ale dugmalu pita dang adong jupang hay baru manangaha siyan ngulutaon. Alani hamunak kana hinaholongan datung solas rohat tatutu molomalu pita siyan nakaparsahiton na taadopi. Alay daksay ola ni nang pelas rohat tamalu pida siya parsahito daksay ola ni adong dopi udu na apa yang langkah berikutnya ahadong siya na yung sipatu pauta dung tajalo hamamalu siyan parsahiton ahadong mo siya sipatu pauta dito nga to nga ningoluwon di sima hataridaan ni haporsyaw ni sasahalak ala haporsyaw dada hola di pamangasabing alay ikut tadi do pangulaon na. Iman tanpa perbuatan adalah mati ninda di surat Jakobusi. Asa mo taro pehita porsia tu Tuhan Yesus. Alina ngadong hataridaan na, dang adong hay baruon na, dang adong perbuay na jupang dito ang atongan ng ulut taon si suwaldo sa luho na. Alani hamuna ka na hinaholongan, memang iman diawali dengan percaya kepada Tuhan, tapi tidak cukup sampai di situ. Porsiado na sida. Ido ben na jauh-jauh na sida tu Tuhan Yesus. Ala porsia na sida tu Tuhan Yesus. Di sidi pasak na sida. Pangiduan na asiro ham dihami. Aham adido Yesus. O tutu. Ahabay no kutuhamu. Dang ido kutu. Dang ido Tuhan Yesus songoni. Dapola di pagajang Tuhan Yesus pagkatayo tu na sida. Ala pito dido dorupani lao mahamu ninna. Paturuho kamu madirimu na tuak kamalim. Tapola berontak nasida, borha do nasida.
Molotajahan na kaning episteli, sinaemani, ala disuruh ibana pari dio diri na pituhali di Jordani rupani, sanga do berontak ibana. Ay wasa pole ko tusiyaw. Wasa pole kon suruan na mariri songoni. Berontak do ibana. Ale Roma sa halak madok tu ibana. Ummakol siyani out sugari disuruh tuho, jidok tuho, dipangido tuho bainommo. Ummakol siyani, uborak siyani, udok siyani, buhama sama asadopokmu hama malu sen parsahitommi, ulahonomro, ulahonokuro. Atau molosoni do, sederhana do sederhana do na suruh nai, holam mariri ho disipi tu hali, malupo, wah, dan ulahonommi ujungna di ulahonibana laos, jalo mana ma hama malu. Songoni do nang si Abraham. Disuruh ibana buka siatano hatubuan nai. Lao maho tutano sipa tudu honokku tuho. Lao do ibana, borhak do ibana. Iman diawali dengan kepercayaan kita dan kesediaan kita mau melakukan apa dikatakan Tuhan. Tapi ternyata tidak cukup sampai di sana. Tidak cukup hanya percaya, tapi sudah harus ikut mempercayakan hidup kita sepenuhnya ke dalam tangan Tuhan. Gimana para juru? Na paduaon hamun akan hinaholongan halak na prosea tu debata tadi do parbuena ima gabe parroha mauliate. Orang yang mempercayakan hidupnya kepada Tuhan adalah orang yang tahu mengucap syukur. Di sada sisi hamun kadongan si tiruo do pabahenan ni 10 halak na hulitoni alarade na sida pasahaton arsa nai nahacik natinaw nai tu Tuhan Yesus. Dinahaciti pangulo ni nasida jauh-jauh do nasida tu Tuhan Yesus. Las oddo nagabe pos ni rohatta. Mangatusi do Tuhan Yesus di saluhuk na kanamasa na niadopammu. Na taadopi dito nga taong ngoluwon. Tung peso tardok kita pe agia aha tu Tuhani marhiti hiti tangyang ta dang tolap kita be maddo si dohonot ta maddo si pangidota tu Tuhani ale dia tu si ibana doi jepe do hatani 10 halak na hulitoni Jesus guru asima roham dihami ola ni ido ale nunga dia tu si Jesus ahan do sasitong na pinangido ni nasida aha do sasitong na hinalomohon ni rohani nasida ala ni pos maroham. Di boto Tuhanido aha na tahilala, aha boban na duk na tapikiri. Alay ingok ma, dung di jaloho, dung di hamona koko paru kilon na niya do pami, dung di jaloho hamamalum mo siyan parsahitom mi, so tung lupa ho madok mauliate tu ibana, so tung gabi lupa ho, di sude naringgan na binahin ni dipatatu hita. 10 halak na hulitoni saja do namulak madapot to Tuhan Yesus. Di satu sisi mau taparrohaon kalimati hiranadong do kekecewaan di Tuhan Yesus. Madok ay da 10 na sida na gabi iyas di dia do na siyanari. 10 halak na sida malum siyan parsahiton na gabi iyas na sida. Dakkolan sahit ni fisik na di pamalum Tuhan Yesus. Alay do sahit psikis na di pamalum ibana. Sumuang usehak ni nasida di tonga-tonga ni masyarakat. Alay holas sada do namulak madapot to Tuhan Yesus dung malum ibana. Jala di patari dahul ibana roha mauliate nay di dapot to ni ibana do Tuhan Yesus di patukap ibana do di ina tu jolo ni Yesus madok mauliate. Dia tersungkur di hadapan Tuhan Yesus. Alaniaha, ala di hapor sa ibana. Yesus do na mangalehon hamamalumi tu ibana. Asay koniro ingototta. Song nanirok ni Apostel Paulus di Rom 10 sada ayat 36. Ay siyan ibana do saluhut naro. Marhiti-hiti ibana jala marhapate at tu ibana do sa sudenay. Di ibana mahasangapon si saliling-nililing na. Di hapor siya'y nahulitonido sa halak nahulitonido siya Tuhanido sa luhut na ro hamamalumi siyan parsahitoni. Alani kumulak di mana dapat to Tuhani laho pasangapot Tuhani ay gobernado na marmulia di sa luhut na namasa na jinalona dito ang atungan ni nguluna.
Alani hamunak ka na hinaholongan. Sayunang ma hitaon masuk tuhorong ni na siya halaki na sumadok maboto madok mauliate. Alay naik mahitaon suderu asini HKBP mampang perapatanon masuk tuhorong ni sahalaki na takas merningot pabahinan ni Tuhani siya debatado di jaloi banai mula do ibana madapoto debata di pasati ibana do mauliate ni rohana jale ko pasang po debata di ibana tonga-tonga ni nguluna. Ala narong do hitao ditikki mangalul parkarejoan apalagi borak ni mangalul karejo di partikken na parpudion tangis-tangis mangilu Tuhani ali Tuhan rupiau paturu ma parkarejoan na ding ngatuau asa boy bahenokui asa dong bahenokku gabit ngulu-ngulu tonga-tonga ni keluarga nami pature-tureho na toraswak ka na marsay akadia segala macam tangis-tangis mangilu Tuhani ale jupang dilehon parkarejoan na dinggat tu ibana dibahed do alasan na parkarejoan nai gabe susanga bibana manghutton debata marhite-hite na marsaro tonga-tonga ni bagas coran ni Tuhan. Nangis minta pekerjaan kepada Tuhan, tetapi ketika diberikan pekerjaan malah lupa kepada Tuhan karena sibuk dengan pekerjaannya. Saya tangis-tangis mengido si rokap ni tordina ala nunggalam martaba-taba umurna. Dung jupang si rokap ni tordina so diingo be marsaor doho Tuhani di bagas coro. Jala jok do jupang ni tonga-tonga ni huria. Dapot na matutu si rokap ni tordina na so sahapor siao doho tibana. Kakurang do jupak kita songoni ujungna ala ni holong ni rohana rade may bana masuk tu HKBP gabe hala Kristen marguru majay bana marsiazar may bana dungi tardidi may bana gabe hala Kristen may bana di hati dakon ibana hapor siyaon na dung marhasohotan na sida aha manamasa gabe ibana no ringas ro tu gereja marminggu ale ripenai yang memang adalah asli jemaat HKBP malas lau tu gereja. Godang jumpa kita di tengah-tengah di Kuria. Justru yang dari agama tetangga yang masuk ke HKBP itu, justru itu yang rajin untuk beribadah, tetapi justru pasangan hidupnya yang aslinya adalah orang Kristen, justru itu yang malas-malas beribadah. Ale yang uritang yang na tangis-tangis mangido tu Tuhani. Ale dung jupang dang di ngotibana be parsauran na doho debata. Dihalupaw ni bana dang di ngomadok mauliate. Alani hapor syaota. Kalau kita mengatakan bahwa kita adalah orang yang beriman kepada Tuhan, maka buktikanlah itu dengan datang kepada Dia dan mengucap syukur atas penyertaannya dalam kehidupan kita. Napatuluhon hamunaka nahinaholongan. Naing matutu dinasonang manang dinahacipe. Togu mahasadaw ni rohat tarap dohok dongata sa hapor syaot. Naing matoktong rosu parsaurata. Baik dalam duka maupun suka, tetaplah hidup dalam kebersamaan. Nah kanin didok diturpuk tahun, na manukapi, na romadok mauliasi tutuhani, didok do disida saplonom, jala halak Samaria doi. Na sianari, cara tidak langsung sektor nama dok, halak Yahudi doi. Taboto do hamunak kana hinaholongan, dung berbeda, jala bola dua, Israel Selatan do Israel Utara. Hara jauh Juda do hara manang Samaria dang buo pajupang na duaon. Jala daktar jalo rohani halak jauh di sasetong do taruli haluaon di halak Samariaon. Namun uniknya ketika mereka sama-sama menderita penyakit kusta, justru mereka bisa hidup berdampingan secara bersama-sama. Na 10 halak na hulitoni boy do rak pungu na sida, rak marsaur na sida akan rak marsahid. Alai dung jupang hama malumi kembali berpisah. Yang 9 melanjutkan hidupnya, yang 1 kembali kepada Tuhan. Ahana neng idau tadi si hamunakana hinaholongan. Unang ma uju marsahit tita jupang disi senasib sepenanggungan. Julo kimarukil hita senasib sepenanggungan.
ale dung sonang tahilala, dung denggan museng ngolutta, dang dohot tita makilala partinaonan di dongat tanasi. Kita merasa tidak peduli dengan kondisi yang ada di sekitar kita. Tapi marilah kita dalam kebersamaan, satu dengan yang lain, bersama dalam suka dan duka. Suredu hita adong bedo paruk kilotta, adong namarasing, adong nasarupa paruk kilonna. Alay naeng matutu, song ruas ni huriau kita pamatang ni Kristus, ahan na hinila ni tangan, dihilalapak tuh. Kita ini tidak terpisah satu dengan yang lain. Persoalan na gabi suku-sukun waing. Sa partinaon dohamu, dihilalahamu do paruk kilon ni akaparhaladoon, sa balik na kaparhalado, dihilala kaparhalado do paruk kilon ni ruasna, manang saya do hola ni boto, mar saya isya duit saya. Hola ni do, rak makilala do hita di paruk kilon ni do ngat tanah asing, akaruas ni huria haka BP mampang perapatan, isi do ngat sa pakilalaan. Do ngat sa pakilalaan do sudah ka ruas na pungu di bagas joron waing, manang dang, manang holat do ngat ditiki sonang do, ditiki hacik madau-dawi, ditiki adong hamaul madau-dawi, manang isi do. Isi do dong atas apa kilalaan. Ang wedet tamad dokon. Dongan saparti naonan. Isi do. Parmitu ninna. Ala disidu na sida rak mekkelekkel. Adong na marsak bis-basi pabu arsak na. Ala niyaha sambil minum tua na sida, di sima na sida masih patari paran holso, di sima na sida saling menguatkan satu dengan yang lainnya. Heado gabi hola parmitu dong asa partinaonan, harusnya ruas ni huria. Ido dong asa partinaonan, ido dong asa pakilalaan. Alarap do hita songon pamatang ni Kristus, molo adong naniado panidongak kusahalak dohot bawa makilalai. Ido sa sitong na ubahin na tikting di jahaho di huria, sude na masa, termasuk akan na marsahi madongatta, akan na marpesta madongatta, barita arsak ni rohan na niadopan ni dongatta, manang barita na sorang pei, asa doho do hita sude manangyakon na sida, doho tita rak marlas ni roha do na sida, doho tita marsak do na sida kana marsak, hobar tujo-ujo ni diktingi alaniaha, ala sa partinaonan jala sa pakilana do hita sude akaruas ni huria na tinobus ni Kristus. Jesus dihilala do songo dia partinaonat tai. Ibana na so tumadda dosa, gabe dosa do ibana. Dia yang tidak mengenal dosa telah dibuatnya menjadi dosa karena kita. Patuduhon sa pakilala do Kristusi dohot tita. Alani molo Kristus sadiri sa pakilala do tita, lam kita ma akan natinubus nai. Naing matutu, rap sa pakilalaan, rap sa partinaw na kita do dongat tanasing, mangulu mahita di bagasan hasadaon. Songon jojo ni tahun kesehatian di bagasan tahun 2022. Unang manian, jojo sa roha sa pikirani, kesehatiani, tading hola diakas panduk-panduki. Kanin unwaing, maberitrit, temana, kesehatian. Kebaktiap padang, temana, kesehatian. Pembekala parhalado, temana, kesehatian. Suri kesehatian, ale hola lokok di spanduk. Dang mangulu di bagasan parsauranna. Alani naing matutu, mangulu mahasadaw ni rohai, mangolu maparsauran na dinggani dito nga to nga ni ngoluta ruas ni kuria asa makite-hite siya ni jupang matutuha sa daun, jupang malas ni roha, saling menguatkan, saling meneguhkan, saling menopang, saling mengasihi seorang dengan yang lain. Amin. Martangnya kita. Mauliate mali Tuhan di suara hoko jala di pasunggul hokomu se Tuhami. Asa marperbui ha porsyaon nami. Dada hola di hata madok porsya di ho alay naing matutu haradeo ni roha pasahat pengodu tu bagas tanganmu. Jala naing matutu gawe parroha mauliate hami. Unang mura-mura lupa hami di pabahenam muna dinggani. Di habalagaw ni pabahenam mo pasu-pasum na hujalo hami. Lumobi di haluaw na pinatupami. Asa toktong ingot kami pasahaton mauliati ni roha nami tuho.
Jala unang lias hami. Tuha balagaw ni pasu-pasum. Naung nilehommi tuhami. Jala mauliate matututuhan di pasunguloko tuhami. Samian matutu hasadaw ni rohai di hami saluhuna. Sa pakilalaan jala sa partinaonan. Ditiki na sonang nang ditiki na hacipe. Ala pamatang muduhamin Tuhan. Mardomu duhamin di pamatang ni Kristus si mahuriyai. Sesudah matutu rakmak kilala. Di bagasan hasadaon ahanan ya nihilala ni donganna. Ahanan ya rupa ni donganna. Jala hukuk mahami. Masih tugu-tuguan. Masih haholongan. Masih rupan. Mamor sanakkan adok doko. Nito ang atuangan ni ngudu nami bi. Atau posisi rohana mele Tuhan marhiti-hiti panugun-ugun todim to diperbadiai di suatu ko hatami tu bagasa rohanami sadada behola panangin-angin sabik kami alana yang matutu tarida parbuena di parngulon nami sigaru pari marhiti-hiti hai baru ningulun nami marhiti-hiti denggan di parangin nami tarida matutu parbuena atau ngupasahat kami madakin doho to dinami tuh Tuhan rajai marohanami jala pargogoi mahami mangulahon lomo nyeroham di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Tapasa ma pelihat tahuhut maredehita siya nibukanya nomor 700 ono pulusia ayat sada dohot urutna. Tu debata do pakirimoni di tanolot ng awang-awangi ibanado hapusaki totong do diramot dilakaki toro sumarihona posrohaki sonang do ibanado naman dongania amporiki ng bunga-bungai rodi sude met na nabagai ibanado na marmuduhoni toro pemora manahopia debataki dosu marihola osrohaki sonang doa ibanado naman dongania. Debata do pakirimoni di tanolot ng awang-awangi ibanado
tangiak kumapiliatan. Ale di bata ama namin na di banua gidyang hodo hararoan ni saluhut, si lehon-lehon na dinggat doho nasa uli basa na mauliutus. Pupasahat tami masiyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na utus di jolom, paso-paso may jalar ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati buluhon harajaw mo dito nga tonga ni Puriyam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim, asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di banua gidyang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo niroham di banua tongaon songon na di banua gidyang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Bagasan dami jalo hamu mapasu-pasu siyan Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Tu debata do pakirimoki di tanah laut ng awang-awangi ibanado opo sakit totong do niramoti lakaki Orope maramana hopia debataki dosumari hona osrohaki sonang do ibana do naman dongania Amporiki
sumarihona pasrahake sonang doa ibana dona mandongania. Turebata topakirimoki itanolak nang awang-awangi ibanado opo sakit tok-tok do diramo tilak kaki Toropemo ramana opia debataki dosu marihona posrahaki sonang doa ibana dona mandonga